Tongtong ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata na marlas ni basa i. Apala tangkas di bagasan sadari on dipatulus do angka sangkap ni rohanta. I ma na mangulahon pesta adat ni boru nami apala di tingki on. Di hamu saluhutna na huhaholongi hami, hulahula nami, dohot tulang nami, dongan tubu nami, dongan sahuta nami, tarlumobi di hamu saluhutna boru dohot angka hela nami. Sugari adong hata di ginjang ni mauliate pasahaton nami dohot hamu. Alai apala di bagasan sadari on, molo tung pe hata mauliate na boi tarpasahat hami, sai asi ma antong roha ni Tuhan, sai disangkot ma angka na uli, angka na denggan, di sian angka naung pinasahatmu tu hami. Tarlumobi di hamu hulahula nami, sai anggiat ma antong martambatamba pasupasu na laho dapoton nami marhite pangidoan sian hamu hulahula nami. Songon hata panangkuon sian hami suhut na tolu, naung 17 ma antong jumadi 18, hata na uli, hata na denggan, angka pasu dohot angka pambahenanmu, hupakuaku hami ma i antong martonga ni jabu. Botima. Mandok mauliate do hita tu Debata Amanta pardenggan basa i, di siala asi dohot holong ni rohana, na mambahen hita sadari on marlas roha, boi denggan sude ulaonta, i ma na tingki mamasumasu anak nami dohot parumaen nami. Jadi tu hamu pe hulahula nami, raja i Raja Siregar, mauliate ma di hamu tulang, di sude angka ulaonta sadari on, nunga tarida sude dengganna di hita sude angka na marholong ni roha, mauliate ma di hamuna. Suang songon i di hita angka na mardongan tubu, dongan sahuta, tarlumobi di hamu boru dohot bere nami, na naung loja manghobasi angka ulaonta on sian mulai ari na salpu sahat tu tingki on. Hami tongtong do mandok mauliate tu hamu, suang songon i mungkin angka hulahula nami, molo tung adong dope dison, mauliate ma di hamuna saluhutna. Tuhanta ma na mandongani hita sadari on sampe tu joloan ni ari on, jala gabe ma, gabe rumah tangga na sitiruon ma anak nami dohot parumaen nami. Botima. Pertama-tama, saya pribadi mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus karena atas seizin Tuhan, atas berkat Tuhan, acara kami boleh terlaksana dengan sangat penuh hikmat, mulai dari pemberkatan sampai acara adat. Untuk pertama-tama, saya ucapkan terima kasih untuk keluarga besar Paranak, dari keluarga besar Malau, keluarga besar Marbun, untuk tulang, nantulang, untuk amang, inang, ito, eda, kakak, adik semuanya, serta pihak-pihak yang tidak dapat saya sebut satu per satu, dan juga terima kasih untuk keluarga besar Siregar, Sianturi, dan juga semua tulang, nantulang yang sudah hadir, amang, inang, eda, ito, kakak, abang, adik, semuanya yang sudah datang dan juga hadir ke pesta kami, yang sudah memberikan doa, nasihat yang luar biasa. Kami sangat bahagia sekali bisa menerima berkat dan juga doa serta nasihat dari keluarga. Kami merasakan begitu besar cinta kasih dari keluarga untuk pernikahan kami. Semoga kami dapat melangsungkan, menjalankan pernikahan kami ini sampai maut memisahkan. Terima kasih untuk doa dari semua keluarga. Mohon maaf apabila ada kekurangan dan juga kesalahan dari kami dan juga pengantin. Kami memang belum sempurna dalam melaksanakan pesta ini. Tapi kiranya Tuhan Yesus selalu menyertai keluarga selalu sampai perjalanan pulang. Semoga diberikan kesehatan dan juga panjang umur. Hanya doalah yang bisa kami balas untuk berkat dan juga doa nasihat yang sudah diberikan dari keluarga untuk kami. Terima kasih. Shalom, horas, selamat malam di kita semua. Sebenarnya sudah banyak yang disampaikan sama istriku, jadi saya hanya menambahkan. Saya mengucap syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena berkat-Nya kita dua keluarga besar yang menjalani suatu acara yang begitu besar dalam hidup kami boleh berkumpul di tempat ini bukan karena keinginan kita sendiri. Itu semua berkat karena Tuhan Yesus kita boleh berkumpul di sini. Jadi, pertama saya mengucap terima kasih kepada mama dan keluargaku semua, abang, ito, lae, mama, terima kasih mama sudah mau support hubungan kami, dukung kami, dan memberikan doa serta restu yang begitu luar biasa dari mama dan keluarga untuk kami boleh menjadi pasangan yang diberkati oleh Tuhan Yesus di dalam berkeluarga, Mama. Dan juga untuk seluruh keluarga besar Malau, Silau Raja, dan keluarga besar Marbun, dohot sude angka tulangku. Tidak banyak bisa kuberkata, banyak perjuangan yang kami lalui, tapi kami, terlebih saya, bersyukur bisa memiliki kalian keluarga besarku yang boleh memberikan dukungan serta doa hingga restu yang begitu besar buat kami, hingga kami boleh dapat menjalani mulai dari martumpol, bahkan hingga saat ini acara yang begitu besar. Itu semua saya mengucapkan terima kasih. Dan untuk keluarga amang, inang, dohot keluarga, lae, sude, terima kasih banyak amang, inang, atas dukungan, doa, serta restu amang dan inang dan keluarga, hingga kami boleh melalui semua cobaan kami. Hingga saat ini kami boleh resmi menjadi suami istri dan menghubungkan dua keluarga besar kami menjadi satu. Restu amang dan inang dan keluarga sungguh besar. Itulah doa yang terbesar buat kami untuk menjadi keluarga ke depannya yang takut akan Tuhan, amang inang. Terlebih untuk keluarga besar Siregar dan keluarga besar Sianturi, saya juga mengucapkan terima kasih atas dukungan, doa, dan restunya. Tidak banyak yang dapat saya balas, hanya doa dari kami berdua. Semoga diberikan kesehatan, umur panjang. Tuhan Yesus memberkati hingga selesai acara, kita semua boleh kembali ke rumah kita kembali tanpa kekurangan suatu apa pun dari Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mauliate. Horas.